For the past 18 years, everybody knows 11/11 is special to me. Not just because it's my birthday, but November as a whole is a month where everybody comes together, celebrate me, celebrate the nation family. This year, we've even planned it bigger. People have bought ticket. I wanted to release a video today saying welcome to November, month of blessings and all that. But unfortunately, all this has to be cancelled. Fans come after Chief Cubana Priest and Pastor Tobi as they dine, wine and celebrate birthday together, while Davido and Chioma are still mourning their son. Journalist Kemi don come tell us say all the things wey we dey hear for social media since all those days say Ifeanyi na RIP. E dey tell us now say Ifeanyi is still very much alive. My correct people, before I go drop this gist for una, make I throway salute for una first. Hello, my correct, correct people. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg, make you no forget to subscribe and click the notification bell at the end of this video so that anytime when I drop ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct people, I carry updates come for una. People wey dey talk say na only this Davido matter we come dey talk. I'm sorry for now. Na dem dey drop updates for us every now and then. And we need to dey update the fans since dem no come out to come tell online in-laws say whether this news wey we dey hear, whether na lie and whether na true, because you know say these people, dem be big celebrities. No be say dem be celebrities o, dem no be celebrities wey be say dem hide themselves. Na celebrities wey be say na social media life na dem dey live. So as this kind thing come happen so, I believe say online in-laws get right to know whether these things, whether na lie, whether na true. Yes, my correct, correct people, some few days ago, I drop one video. You know say I first tell una say most of all these online in-laws, dem no dey like person wey e dey talk true. Dem no like am. Laye, laye. Na person wey go come, e go paint the thing like say na lie. E go come drop am for una. E go put salt, e go put pepper, e go paint the thing. The thing go fine for eye. Yes. Una go say, "Yes, na this one dey talk am the way wey I like. This one na e dey talk true." I tell una say, no be everybody wey e dey eat with person for the same plate, no be him be your friend. Say Cubana Chief Priest, say e come out some few days ago, e come take indirectly, dey be like say e dey shade Davido because of this pikin wey be RIP. Now, when Davido pikin come be RIP, una know the way wey the thing take happen, na say na inside swimming pool, na e fall put. Na im Cubana Chief Priest now come be like say e dey drop his children wey dem wear lifeguard and all this swimming trunk and everything. Indirectly, dey say na Davido. Na wetin you teach your pikin, na im happen to your pikin, because you teach your pikin say if he enter swimming pool without lifeguard or safety, na im the pikin go try am, because na wetin you teach am. So indirectly, he was blaming Davido, say na you take your hand cause wetin happen to you. When I drop that video, some online in-laws, dem be wan chop me, talk say somebody even come wey be like say this particular person, anytime when I drop video, whether na good video I drop o, whether na bad video I drop o, whether I talk about Davido and Chioma in a good way o, whether I talk about them in a bad way o, the person dey always dey attack me, dey tell me say everything wey me dey talk, say all of them na lie. To the extent, if you dey watch this video, I know say you go come watch this video, you go know say na you I dey talk to. E tell me say me dey try wan knack people head together, I dey wan scatter people relationship. Say Cubana Chief Priest na Davido bestie. Well, this video wey I wan drop for una so, e go prove am whether na im bestie, because dem talk say a friend in need is a friend indeed. Now, when things dey hot for me, that friend wey still stand by my side, na you go fit call friend. But first of all, make I first quick jump into this one of journalist Kemi. E get some news wey e drop some few days when I see say the something dey go viral. I bin no wan chook mouth for the matter, but how things come be now, I come say make I still chook mouth for the matter small. Journalist Kemi now come dey tell us now say all these things wey we dey hear since say Ifeanyi don be RIP. E say e dey get another confirmation say Ifeanyi still dey very much alive. This na after e don first come drop am for us some few days ago say Ifeanyi don be RIP. Say im get reliable source wey e dey work for inside the hospital wey dem carry am go. Wey e tell am say yes, this pikin don be RIP. E say the reason because say the pikin too tey for inside water before dem come discover am. And the pikin just new chop when the thing happen. Na so e tell us, so e confirm and e tell us. Right now, na the same journalist Kemi dey tell us now say this same pikin wey e tell us all this thing about, say this pikin still dey alive. According to the news wey e drop, e say a prominent Lagos lawyer called me this afternoon to tell me Davido's son, hashtag Ifeanyi is alive. This clout hashtag has been trending for a week. If it turns out this is true, Davido and Chioma should be promptly arrested for faking their pikin kpai and lying to police. Then e no finish for there. E come still talk say in journalism, they trained us that we must always go to the source. However, if it is a kpai confirmation, we go to police or a family spokesperson. The Adelekes, with all their money, have not hired a PR person in any capacity. This is a trying time for journalism. My correct people, una don hear wetin she talk for there. So she talk say with all this rumor wey e dey go on, una dey see the rumor wey dey go on since when we hear say this pikin don be RIP. Although none of the family member don come out to confirm and say whether this thing na lie or whether na true. This na the reason wey make am see am say bloggers dey carry different different news every day. Today dem go talk say na mami water. Tomorrow dem go talk say na Davido take the pikin do juju. Next tomorrow dem go talk another thing, talk say na the baby mamas na dem kpai the pikin. Why? Because nobody don come out address this thing. The other day I see one video wey e dey trend, wey dem carry another person pikin wey be like say e dey for hospital. Dem dey carry am dey trend for social media, dem talk say na Ifeanyi be that pikin. So if una see am, even though say this woman dey do get as e dey do sometimes, some word wey e dey talk sometimes, some small small truth dey dey inside. The only thing, the only problem wey this journalist Kemi get be say e dey always dey present am in the wrong time and in a wrong way. That's why many people dey look am say na were na she be, because really a big celebrity as that like Davido, you no go expect say something like that go happen. Dem go say make social media just keep quiet. E no go possible. Na only online in-laws na dem dey come out dey talk say mind your business, leave these people in peace. If these people really want to stay in peace and they want to mourn in peace and they deserve that respect and privacy, they really be need this PRO. Wey e go come out, come announce am. If una see am say many many celebrities dey dey wey be say they no wan make online in-laws dey drag their matter like this. If something like this happen, even the time when Genevieve own happen, many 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 ones don come. Even 2Baba, in the sense that they go send their PRO wey e go come out, e go come talk say yes, this thing, this news wey una dey hear, they don confirm am, na true e happen. No, this news wey una dey hear na rumor. Most of those wey dey talk say they confirm the something say na true, they go talk say yes, but at this time we need our privacy. Abeg, make people leave them alone. Una go see am, the matter go come come down. But in this Davido's case now, none of the family member come out. If they no fit come out, I know the state wey they dey now, e go dey very very delicate for them. But na that PRO na e suppose come out, abi PRO na e suppose come out, come announce and tell people say yes, this thing na true, this thing na lie. But at this time, the family of Adelekes, they need privacy. If not, online in-laws go continue dey drop different gist every now and then. Una see online in-laws, the one dey talk say make una mind una business, make una leave these people in peace. This is the only way wey online in-laws and all those amebo bloggers go take carry this matter for ground, because no be ordinary celebrity, no be Davido. Yes, my correct correct people, this one come take me to the other gist. I tell una say make una hold on first about this Cubana Chief Priest. Una know say some few days ago when I do this video, I tell una say no be everybody wey dey follow dey chop for the same plate, no be your friend o. Una see Cubana Chief Priest, the way dey follow Davido up and down, e come even be like say na im personal bodyguard. Dey follow Davido, dey follow Chioma anywhere wey dem dey go, dem must involve am. Una come dey think say all these ones, these ones na love. Dem tell me say, tell me your friend and I will tell you who you are. Dem really talk say na person wey e like you, na im dey tell you say your mouth dey smell. When I carry that gist come, some people be wan chop me for the comment section. They talk say because me see say Cubana Chief Priest like Chioma well well, like Davido well well, na im make me come dey carry this matter dey come. So why I be carry the matter dey come, my correct people, be say this Cubana Chief Priest, e no post anything like say something really happen, you know. I dey follow his story since when this Ifeanyi matter happen. I dey see am say e dey always dey post something for his story. E just be like say e just dey jolly jolly for inside club, you know. E be like say e wan open one new mansion. I no know. E just dey do his things normally, like say nothing dey happen. But this time around, e don come dey post Davido and Chioma every now and then, the way wey e dey do am before. Yes. Right now, e don dey confirmed say wetin I talk say na true. Because if una see am, Pastor Tobi, una know say him with Davido, dem be like five and six. And lately, na e just carry one expensive bag, e dash Chioma. So that one come dey confirm. Na im mouth we even fit hear say Davido, anytime from now, him with Chioma, dem go tie the knot. But wetin people dey see now, the thing shockalize them. Lately now, una know say when this Davido pikin just be RIP, Pastor Do be come out talk say he be dey prepare for him birthday heavily, say he don cancel am for now. You know, everything don suspend for now. But lo and behold, wetin we come dey see now be say he still dey celebrate the birthday as me and you dey talk. So I just download the video as I see and drop am for una so. Una go see Cubana Chief Priest, he even dey there dey celebrate, even still dey make video. The kind video and the kind talk wey be dey talk for Chioma body and Davido body, na he come dey talk for that birthday. And I dey believe say na Davido na he introduce this Cubana Chief Priest to that Pastor Tobi. Una see am, no be everybody wey dey follow you dey chop, because if na Cubana Chief Priest na he dey for this situation now, I no believe say Davido and Chioma go dey celebrate like this. While they are still mourning, they are celebrating. Cubana Chief Priest and Pastor Tobi, they are celebrating their birthday, and e dey post am. If you fit run go his story now, if the thing still dey, you go see am for there. E dey post am, e no even hide am. Meanwhile, e never post anything concerning Ifeanyi since when we dey hear all this news. And meanwhile, make we no talk say no be everybody sabi post bad news. Before Ifeanyi come kpai, when he celebrate his birthday, no post anything concerning Ifeanyi for the birthday. So that one come dey make some people dey wonder say na eye service na this Cubana Chief Priest na e be before. So if una see am, some people dey use sentiment take dey drag people. If you post something wey e good or you talk true, if for the fact say dem no like you, dem no care to know whether na lie na you talk or whether na true. But you see those one wey be like say dem dey post am not because say dem really love Chioma or dem no really love Chioma. Dem go just post lie just to take get attention of people. People go say na this people na truly love Chioma. Even some people wey dey come this comment section come dey drag you, most of them, if dem dey the situation wey Cubana Chief Priest take do this one, so dem go still do am. Not because say you come social media or you come comment section come dey curse people, dey drag people. That one just confirm say you really love Davido, you really love Chioma, because dem talk say action speaks louder than voice. Meanwhile, some online in-laws dem be don dey drag other people. You know, I know say when this matter news start, dem drag Mr. Jollof, dem drag Princess the Comedian, dem drag this Fela pikin. Dem drag many people say dem no need to post, dem no need to do anything because say Davido pikin don kpai, everybody dey in mourning state. Meanwhile, people wey be say na dem be the main, see dem now. Wetin I get to talk about that one? See, dem dey celebrate. Lately now, we come hear say Davido don unfollow some people for his social media handle. As we come discover, we come see say na Femi Otedola and the pikin wey dem dey call DJ Cuppy, say e don unfollow them. People say the reason wey e make am e unfollow them because when this thing happen, dem no even do like say anything happen. Instead, dem dey celebrate. And the kind celebration wey dem dey do na ogbonge o, no be say na here, na here. Na so dem go rent that thing wey dem dey call, whether na yacht abi na customized canoe. I no know wetin dem dey call am o. One Otedola, make una no vex o. Customized canoe. That one wey Titanic people wey dem use. Say na there go celebrate the birthday for 2 weeks. People talk say the thing no sweet Davido belle. Una know say dem talk say people wey get money and people wey get money, na dem dey gather, dey waka together. Say dem no expect this thing wey the Otedola do. Say no matter how that birthday dey important, e suppose suspend am because the Adeleke's family, dem no dey happy at this moment. So as we come check am, we come see am say DJ Cuppy, when this thing just happen, she writes message. Yes, she drop a condolence message. She come write am. She come talk say, she come post am. She come talk say, "I just don't know what to say. What seems meaningless. For the last 24 hours, I honestly have not been able to sleep, eat, or even imagine the depth of pain that Davido and Chioma are going through. Lord, praying that God comfort them through this traumatic time." It's like it's not enough, that condolence message wey e drop. Meanwhile, Kizz Daniel and other celebrity like Wizkid, dem don still drop their own condolence. Even Wizkid sef don even be like say e postpone wetin e be wan do before, e postpone am. But some online in-law talk say e no dey enough. Say for the fact say Wizkid postpone anything wey e be wan do in a week time, some people say e no dey enough. Somebody talk say if we were being sincere, Wizkid should have postponed his album till next year. Dem say that 1 week wey e take postpone him album because say e dey mourn with Davido, e no dey enough. E suppose to postpone am for 1 year. 1 week isn't enough, but nobody want to say this. Na wa. Na one of the fans wey dem dey drag everybody say make dem no post anything again because Davido pikin don be RIP. Na he write this one to Wizkid. Then, meanwhile, Cubana Chief Priest dey celebrate with Pastor Tobi. What do you people get to talk about that one? In short, when I see this video, na the thing come make me, I come respect Ubi Franklin. I respect Ubi Franklin because dem talk say, na hard time na you take know who be your friend. Ubi Franklin, I never see am when e really dey post anything like that. Yeah, things since when this thing happen. It's obvious that yes, e really get Chioma for mind. Yes, I know say no be everybody go still like the truth, even when dem still know say na the truth. But according to some online in-laws, when dem react for this thing, wey Cubana Chief Priest just do so, and wetin Pastor Tobi just do so, this kind celebration wey dem dey do, say the thing no just call for at all, at all. Dem talk say it's not supposed. Not when Davido and Chioma, we never even know whether this thing dem don put the pikin for ground o, or whether dem never put am for ground o. We no know. We no even know anything. E suppose to dey in mourning state with them. No be only when the going is good na im go dey waka follow them up and down. But since when this thing happen now, we no see am. Some online in-laws come talk say make una dey remember Davido, make una call am for video call to join una do the birthday small. People say make dem call Davido for live video, make e follow them celebrate, because obviously Davido and Chioma suppose, dem must for dey this Ubi Franklin birthday. Then another one come talk say Davido and Chef Chi for dey there o. Chai, may God be with them in Jesus' name. Another one come talk say, one of them come talk say this life no balance. Davido would have been here. At least when he is back, he will know those to call friends. Just imagine, he had completely gone broke. Ah, we still forget about him. Davido, stay strong. Another one come still talk say Davido go soon unfollow two of una, so una fit do party without Davido. If na Davido, he go shift him party. Another one come talk say this just a lesson to me and you seeing this. No matter what happened to you, life goes on. Whatever happened to you won't stop the world and people around you. Another one come still talk say, I thought he said he won't do party again because of Davido stuff. Another one come talk say, digital world pastor and chief priest, native doctor, Ezemom. Another one come talk say, you don forget say your brother pikin kpai, human being, fake love, thunder na e go kpai you there. Another one come talk say, e never even reach 7 days. Another one come talk say, who tell you say Davido sef never dey comot house? People will mourn, but life has to move on. Well, my correct correct people, I no know wetin una get to talk for this matter. As dem talk, dem talk say na who first kpai, na him be meat. Yes, una think say if to say na Davido, na Cubana Chief Priest, na him dey in the situation wey Davido dey, so Davido go shift this party, because people dey talk say e no fair. Why some people wey be like say dem go dey drag Otedola, wetin make am celebrate his 60th birthday? Why Davido is still mourning? Dem still come the comment section, come still dey celebrate Cubana Chief Priest and Pastor Tobi. Dey pray for am, talk say yes, so life goes on. You know, this life, eh? This life is beyond wetin we dey see. Anyway, sha, my correct correct people, I go leave una for here today. Make una drop una comment for the comment section. How una see am, how una think am? Una think say this one wey journalist Kemi dey talk say Ifeanyi say e still dey alive, whether na lie dey talk or whether na true. Wetin be your take for this matter? I wan hear your opinion for the comment section. Abi get wetin these people dey hide? Na im make even PRO never come out, come clear the air so that online in-laws go rest. I go see una very soon for my next video. Abeg, no forget to subscribe and click the notification bell so that if update still dey this matter, I go come still drop am for una. And una wey be my returning subscribers and viewers, God go continue dey bless una for me. I appreciate una so much. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.